ثم أورد رحمه الله تعالى حديث معاذ قال: بعثني رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال: إنك تأتي قوما من أهل الكتاب فادعهم إلى شهادة أن لا إله إلا الله وأني رسول الله، فإنهم أطاعوك لذلك فأعلمهم أن الله قد افترض عليهم 5 صلوات في كل يوم وليلة، فإنهم أطاعوك لذلك فأعلمهم أن الله قد افترض عليهم صدقة تؤخذ من أغنيائهم فترد على فقرائهم، فإنهم أطاعوك لذلك فإياك وكرائم أموالهم واتق دعوة المظلوم فإنه ليس بينها وبين الله حجاب، متفق عليه. هذا الحديث فيه تحذير النبي عليه الصلاة والسلام من الظلم ونهيه عنه، وإخبار بعقوبة الظلم الوخيمة، وأن المظلوم إذا دعا على ظالمه فإنه ليس بين دعوة المظلوم وبين الله سبحانه وتعالى حجاب، أي أن دعوته مستجابة. وهذا الحديث حديث معاذ مشتمل على وصايا عظيمة قالها النبي عليه الصلاة والسلام لمعاذ لما بعثه إلى اليمن. قال له كما جاء في بعض الروايات: إنك تأتي قوما، لما بعثه إلى اليمن قال: إنك تأتي قوما من أهل الكتاب فادعهم إلى شهادة أن لا إله إلا الله وأني رسول الله. وهذا في فضل التوحيد، وأنه أول ما يبدأ به في الدعوة إلى الله سبحانه وتعالى، وبه يبدأ ويقدم على غيره، لأنه الأساس الذي يبنى عليه دين الله تبارك وتعالى، ولا ينتقل إلى ما بعده حتى يصلح أمر التوحيد. ولهذا قال: فإنهم أطاعوك لذلك، أي فانتقل إلى ما بعده، وهو إخبارهم بأن الله افترض عليهم 5 صلوات في كل يوم وليلة. وهذا فيه عظم شأن الصلاة، وأنها أعظم فرائض الدين بعد التوحيد. ثم أتبع الصلاة بالزكاة قرينة الصلاة في كتاب الله تبارك وتعالى، فقال له: أعلمهم أن الله قد افترض عليهم صدقة تؤخذ من أغنيائهم فترد على فقرائهم. وهذه هي الزكاة المفروضة، وهي قليل من كثير أعطاه الله سبحانه وتعالى الأغنياء، ويرد على الفقراء. قال: فإنهم أطاعوك لذلك، أي قبلوا ذلك وأدوا الزكاة المفروضة، فإياك وكرائم أموالهم، أي إياك أن تأخذ النفيس من أموال هؤلاء، ولا يؤخذ أيضا الرديء، وإنما يؤخذ الوسط. ثم حذره من الظلم، قال: واتق دعوة المظلوم فإنه ليس بينها وبين الله حجاب، أي أن دعوة المظلوم لا ترد. فهذا فيه تحريم الظلم، وفيه أن دعوة المظلوم مستجابة لا ترد، فيه أن دعوة المظلوم مستجابة لا ترد. فيجب على الإنسان أن يحذر من الظلم أشد الحذر وأن يتقيه. Kemudian hadis yang kedua adalah hadis Mu'adz bin Jabal radhiyallahu anhu. Beliau berkata, Rasulullah SAW telah mengutusku. Kemudian beliau mengatakan, sesungguhnya engkau akan datang kepada sebuah kaum dari ahlul kitab, maka hendaklah engkau mengajak mereka kepada syahadat alla ilaha illallah dan bahwasanya aku adalah Rasulullah. Apabila mereka menaati kamu, maka hendaklah engkau kabarkan kepada mereka bahwasanya Allah SWT telah mewajibkan kepada mereka 5 kali salat setiap harinya. Kemudian apabila mereka menaati kamu, maka kabarkanlah kepada mereka bahwasanya Allah SWT telah
mewajibkan atas mereka sedekah, yaitu zakah yang diambil dari orang-orang kaya dan diberikan kepada orang-orang fakir. Apabila mereka mentaatimu, maka hati-hatilah dari mengambil harta mereka yang paling mereka cintai atau yang paling berharga di antara harta-harta mereka. Kemudian hendaklah engkau takut dengan doa orang-orang yang zalim, karena sesungguhnya tidak ada penghalang antara doa orang yang zalim, orang yang mazlum, orang yang dizalimi. Hendaklah engkau berhati-hati dari doanya orang-orang yang dizalimi, karena sesungguhnya tidak ada penghalang antara doa orang yang dizalimi dengan Allah Subhanahu wa taala. Hadis ini muttafaqun alaih, diriwayatkan oleh Imam Bukhari dan juga Muslim. Para pendengar yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, di dalam hadis Mu'adz ini Rasulullah SAW memperingatkan kita dari kezaliman dan melarang kita dari kezaliman. Dan beliau sallallahu alaihi wasallam mengabarkan kepada kita bahwasanya doa orang yang mazlum, orang yang dizalimi, ini tidak ada penghalang antaranya dengan antara Allah Subhanahu wa taala. Artinya apa? Artinya doanya mustajab. Apabila dia berdoa kejelekan ya kepada orang yang pernah menzalimi dia, maka doanya ini mustajab. Dan di dalam hadis ini pula terdapat wasiat-wasiat yang agung yang Rasulullah SAW berikan kepada Mu'adz bin Jabal ketika diutus ke Yaman. Ya, di antaranya yang pertama, innaka ta'ti qauman min ahlil kitab fad'uhum ila syahadati an la ilaha illallah. Engkau akan mendatangi sebuah kaum dari ahlul kitab, maka ajaklah mereka pertama kali kepada syahadat, persaksian bahwasanya tidak ada Tuhan yang berhak disembah kecuali Allah Subhanahu wa taala. Wa anni Rasulullah, dan aku adalah utusan Allah. Di dalamnya ada fadlul tauhid, ya, ada keutamaan berdakwah kepada tauhid, dan bahwasanya hendaklah seorang dai yang pertama kali dia dakwahkan di dalam mengajak manusia adalah mengawali dakwahnya dengan tauhid, karena ini adalah asas, ini adalah pondasi. Ya, pondasi agama Allah Subhanahu wa taala adalah tauhid, ya. Dan tidak boleh kita berpindah kepada yang lain sebelum benar-benar baik ya perkara tauhid ini. Oleh karena itu beliau mengatakan fa inhum ata'uka lidzalik, apabila mereka sudah menaati kamu tentang masalah tauhid, fa'alimhum annallaha qad iftarada 'alaihim 5 salawat. Ya, baru setelah itu ajarkan mereka, beritahu kepada mereka tentang apa? Tentang kewajiban salat 5 waktu sehari semalam, ya. Dan ini menunjukkan bagaimana keagungan ya salat atau salat 5 waktu di dalam agama kita, karena ini datang setelah apa? Setelah tauhid, ya. Kemudian apabila mereka menaatimu dalam masalah ini, yaitu masalah salat, maka beritahukanlah kepada mereka tentang kewajiban zakat. Ya, di mana zakat ini adalah qarinah shalah, yaitu temannya salat. Kalau di situ disebutkan salat, di dalam Al-Quran biasanya disebutkan zakat. Ya, ini adalah zakatnya adalah qarinahnya shalah ya di dalam Al-Quran. Dan zakat ini adalah sesuatu yang sedikit yang diambil dari orang kaya diberikan kepada orang miskin. Jadi orang miskin bisa mengambil manfaat dan orang kaya tidak termudarati. Kemudian beliau sallallahu alaihi wasallam mengatakan fa iyyaka fa inhum ata'uka lidzalik fa iyyaka wa qaraima amwalihim. Apabila mereka mentaatimu dalam masalah zakat ini, maka hati-hatilah, kata beliau, dari mengambil harta yang paling berharga yang mereka miliki. Jadi kalau mengambil zakat, ini jangan mengambil harta yang paling berharga, yang mereka paling sayangi. Demikian pula dilarang kita mengambil harta yang paling rodi, yang paling jelek. Jadi kita mengambil yang wasat, ya, kita mengambil yang pertengahan. Tidak terlalu baik dan juga tidak terlalu buruk. Wattaqi da'watal mazlum, hendaklah kamu berhati-hati dari doa orang yang dizalimi. Ya, ini sekali lagi di dalamnya ada tahdzir, ya, ada peringatan bagi kita tentang kezaliman, dan bahasanya doa orang yang dizalimi ini mustajab di sisi Allah Subhanahu wa taala.